Buenos días, vámonos a trabajar. El día de hoy voy a ir a tirar toda la basura que sacamos de la insolación. Aquí traigo esta y en el otro troque traigo un poquito más. Y pues obviamente hoy vamos a concluir con el trabajo que comenzamos hace 2 días. Y pues ya que llego yo allá, les voy a mostrar qué tal se ve. Y obviamente una vez terminado todo el proceso, para que vean el resultado del antes y el después. Bonito domingo para todos, saluditos.